Joko pentil ayu adil, adil adilo ayu lo, lupis mambo ayu bo, buka tenong ayu nong, nongko sabrang ayu prang, prangkat ngaji ayu ji, jimat roco, joko pentil ola ilu. Ola ilu polè sè èkalagu. Apa? La ilaha ill-, akhir rèng Jhâbâ jhâ' lebur sambi nyosowè ana'. Joko pentil nyoso na' nyoso. Ayo dil, adil, adil lo, ayo lo, lupis mambu. Èkalagu orèng jhâ' lebur. Ola ilu, joko pentil, ayo dil. Sampè' dâpa' ka Bilapora lagu nèka. Dâpa' ka kanto sè narèng Bilapora rebbhâ nèka mon ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ dhibi' ka ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Kaulâ ta' ca'-ngoca', Kèyaè, bâbâ ghi' buru. Mangkèn na'-kana' lagu ghu sanèka. Atè arassa caltong. Enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong. Dhika enga' jhârângkong. Bâdâ polè mangkèn sè anyaran, Bu. Kaulâ tèghâ ngres-ngres kopèng sè ngèdingngaghi. Bânnè codhut, bânnè codhut. Teppa' ka bâbbhu ru ngara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Aziz, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Habibullah, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Fusaha, ajunan sè molja Kiai Nafi'uddin, ajunan sè molja Kiai Abdul Latif, ajunan sè molja Kiai Yahya, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Faiz, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sè rajâ-rajâèpon. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, ghi ka'dinto keluarga besar dari Kiai Faisal Anam beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinè seppo. Secara khusus sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong. Secara istimewa, pemangku Dhisa Bilapora, ghi ka'dinto Bapak Haji Musharraf beserta parabut-parabut dhisaèpon. Dan juga hadir di tengah-tengah kita anggota legislatif Kabupaten Sumenep, ghi ka'dinto Bapak Jubrianto, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, jamaah Masjid Nurul Huda, bân sadhâjâ hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, ngèrèng kaulâ sareng ajunan asokkor dâ' ka Allah sè ka'dimma kalabân taufik, ma'unah, hidayah, inayah, dan kaulâ yakin kasarengngan kalabân ridha Allah, è tempat ka'dinto tempat sè palèng molja, èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja, èngghi ka'dinto majelis dzikir, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama. Adu'aaghi orèng-orèng sè molja mongghu Allah, ghuru kaulâ sareng ajunan, tor jhughân è bulân sè sanget molja, bulân Muharram, kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apangghi sempat dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â kasaèyan kamolja'an ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos. Sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan samoghâ'â pagghun èpadhâddhi orèng molja, èpapolong bân orèng molja. Kalabân catatan sadhâjâ sè hadir termaso' ahli-ahli sowarghâ. Karna mangkèn ka'dinto termaso' bulân istimewa, èngghi? Mangkèn nèka bulân napa ca'èpon rèng Sumenep? Bulân Sora. Aslina Sora ka'dinto dâri bahasa Arab yang awalnya Asyura. Èteppa'na rèng Bilapora, Sora. Ta' sanèka, ta' èngghi? Orèng Arab theng-mathengtheng yang menulis Burdah Al-Imam Abu Soiri, asli Mesir. Abu Soiri, dâpa' dâ' enna' Siri. Èngghi. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Khalil, Halil. Lah, bulân ka'dinto termasuk salah satu bulan yang istimewa, Bapak Ibu hadirin. Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Dari awal penciptaan langit dan bumi, Allah menetapkan 12 bulan. Bulan nèka èbâgi dhâddhi 12 bighi'. Dâri 12 bighi' nèka sareng Allah, minha arba'atun hurum. Dâri empa' bulan nèka, dâri 12 bulan bâdâ empa' bi' Allah sè èennas, èjellassaghi, èmolja'aghi sareng ajunanèpon Ghustè. Ponapa'an sè empa'? Sè tello' nèka apolong, sè sèttongnga pèsa. Sè tello', Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ponapa Dzulqa'dah? Qa'dah nèka dâri qa'ada, aslina ma'na toju'. Kok dinamakan Dzulqa'dah? È bulân Dzulqa'dah nèka para sahabat dhimèn ju'-toju' nang-tennang polana ta' osom paperrangan. Dzulhijjah. Dzulhijjah nèka termasuk bulân sè èmolja'aghi sareng Allah kalabân ibadah haji. Muharram èmolja'aghi bi' Allah, bânnya' keistimewaan, bânnya' kamolja'an è bulân Muharram. Allah masalamet pan-saponapan dâri para nabi bân rasul èangka' è bulân samangkèn. Dhâddhi tello' nèka apolong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nèka ca'na rèng Arab, ca'na rèng Bilapora, takèpè', takaè. Ente', ente', ente'. Sè nyamaè takèpè' nèka sèra dâ'-adâ' kaka. È kanto nyamaè takèpè' kèya, èngghi. Nah, takèpè'. Apana sè takèpè' nèka? So, la ghârâ-ghârâ, padahal rèng Jhâbâ nèka ngoca' bulân nèka èapit dua lebaran. Dhâddhi, polana sabellunna bulân Tongarè bâdâ tellasan, Dzulhijjah bâdâ tellasan, dhâddhi antarana dua tellasan. Polana bâdâ tellasan dua, pas ènyamaè takèpè'. Polana nyamana bulân takèpè' rèng bilâ pora akhèrra abângon roma, mon teppa' ka bulân takèpè', èro jhâ' terrossaghi, jhâ' terrossaghi na' sè bângon roma, jhâ' nganem satèya, Cong. Nganem bulân dâteng satèya polana bulân takèpè', arapa, Bâ? Tako' takèpè'. Ongghâ ka Jhâbâ, jhâ' mangkat satèya, na', mon ka Jhâbâ, ka Malaysia, ongghâ bulân dâteng, satèya bulân takèpè', arapa, Bâ? Ella, Cong, tako' takèpè'. Sampè' sè abinè ya ètunda. Jhâ' abinè satèya, Cong, abinè bulân dâteng, na'. Arapa, Bâ? Tako' takèpè'. Jhâ' abinè tako' takèpè'. Jhâ' ghellâ' nè'-kènè' ta' tao sampèyan. La buktèna ketika èlaksana'aghi kajhubâ ongghu biyasana. Kapan èlaksana'aghi bulân takèpè' nèka roma èbângon ta' jhâjhâ ongghu, orèng apa ruwet ahli atokar ta' jembhâr. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kata'saèyan sè èkaollè ketika èkalako è bulân takèpè' nèka bânnè marghâ bulânna, bânnè. Kèng polana ghulâ bân sampèyan ampon seudzon jhubâ' panyangka dâri adâ' dâ' Allah Subhanahu. Dâ' Allah nèka adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi," sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon nyangka jhubâ', èpajhubâ'â bi' engko'. Mon nyangka bhâghus, èpabhâghu. Mangkana ghulâ bi' sampèyan ta' kèngèng andi' ra'-tora'an jhubâ' nèka ta' kèngèng. Wek-kowek amonyè, "Hu, kapatè'anna kana' èko." Can sapa kapan wek-kowek amonyè bâdâ kapatèyan, Bu'? Jhâ' ri'-bâri' wek-kowek nèka ta' amonyè rèng kanto matè kabbhi. Ca'èpon kifayah, ca'èpon kè ghi' buru saarè tello', saarè empa', apa napa polè orèng jhâ' makè wek-kowek ka matè mon ri'-bâri' ro. Èngghi napa èngghi? Can sapa jhâ' adâ' wek-kowek matè kabbhi? Mè' pas kapan wek-kowek amonyè bâdâ orèng matè? Matè ghi-bâghi. Adhu, abâ' ghibâ'ân bânnya' sè matè marèna èko. Mangkè matè nès-manès pagghun èpatottok bi' malaèkat nèka. Haram ongghu. Matè ghi-bâghi, abâ' ghibâ'ân jhâ' bânnya' orèng matè marèn. Bâdâ sè ngoca', "Bâdâna lèca' èko." Pan bâdâna lèca', lèca' ghârâ lèca', Bu, bânnya' orèng matè marèn. Makè sampèyan matè angathak langsung matè ghârâ, pagghun èpatottok bi' malaèkat rèka kèng nonggu ghiliran, èngghi napa èngghi? Matè kabbhi manossa nè, kèng bâktona ta' èpangghi sè hadir nè, matè kabbhi, ontong bâktona ta' èpangghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan ghi' bisa aghellâ' mangkèn. Masalah matèna, matè kabbhi bânnè polana bâdâ tatangghâ matè lèca', matè ghi-bâghi, bhunten. Pagghun matè kèng bâktona ta' onèng, sèra matè kaadâ' ta' èpangghi. Napa sampèyan sè hadir, sèdhâ kaadâ', ghulâ sè budiyân. Arapa mè' aghellâ', Bu'? Yâ, otabâ sabhâligghâ, Bu', ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ' dhiyâ. Entar dâ'-adâ' la kalè patè'na dâ' enna' dhiyâ. Mo' teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâl. Mènter padâ alanjhâng omor sè barokah. Adâ' aslina ra'-tora'an jhubâ' nèka tadâ'. La tiyara. Ngghi. Mangkana tadâ' ra'-tora'an dâri mano' ngebbhur. Oh, mon mano' ngebbhur ka dâjâ lambâ' bâdâ sanèka. Mano' èpangebbhur, mon ngebbhur ka dâjâ rè, marèna mennang rè. Mon ngebbhur ka lao', marèna engko' sè tarowan rè kala. Ta' kèngèng adâ' sanèka'an aslina. Èngghi napa èngghi? Sè ta' andi' lako tor kadhâng sampè' monyèna tekkè' èbitong. Tekkè' anèmor marèna rè. Tekkè' onjâ' nambârâ' èko. Adâ', mangkana sampè' mèmpè jhubâ', Ka', ghi, sampè' mèmpè jhubâ'. Rasulullah menyatakan, "Mon bâdâ orèng bilâ pora amèmpè ternyata mèmpèna jhubâ', maka mèmpè jhubâ' nèka jhâ' artè'è jhubâ', ma'lè jhubâ' nèka ta' tomèbâ ka ghulâ bi' sampèyan." Carana, pasèra orèng sè amèmpè ternyata mèmpèna jhubâ' ta' saè, "Falyarfuth ala shimalihi thalathan," maka kapan ngèdhing dâri tèdung orèng nèka beccè' acopa'a ka arah kacèr tello kalè. Pas adu'a, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ka ajunan Tuhan dâri jhubâ'eng mèmpè. Acopa ka kacèr tello kalè. Kèng mon acopa tèngghu ghâllu, Ka', tako' binèna bâdâ è sè kacèr aghi. Ebbâ' mowana mon pas ro-moro èbhârengngaghi bi' sampèyan. Lah, mon la kadhung jhubâ', lah nèka kaulâ bi' sampèyan, mon la kadhung sangka jhubâ' nèka pas èpajhubâ' ongghu, bânnè marghâ mèmpè, bânnè marghâ arè, bânnè marghâ bulân, justru karna parsangkaan kaulâ bân ajunan saka'dinto dâ' Allah, maka ca'èpon Allah, "Ana inda dzanni 'abdi bi," sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ. Mandhâr bi' Allah kaulâ bi' ajunan salalu andi' prasangka saè dâ' Allah. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana bâdâ napa saos ta' osa terlalu kèr-pèkkèran, ngghi? Ta' osa terlalu bânnya' pèkkèran. Jhâ' terlalu tako', ya jhâ' ngalbângal. Kadhi ri'-bâri' bâdâ panyakèt, jhâ' ko'-tako' ghâllu, jhâ' ngalbângal ghâllu. Mon tako' ghâllu sampèyan matè bi' sè tako'. Mon bângal ghâllu tako' mangkat dâ'-adâ', la neng-enneng èngghi la bainal khauf war raja, antara ngarep rahmatta Allah bân tako' dâri sèksana Allah nèka la salamet. Mala è dhing compo' nèka bâdâ sèttong dhisa, nèka sampè' asepakatan mon bâdâ rèng matè ta' ollè èsèyarraghi Kammès. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Sakèng dâri sossa. Polana tako' ghâllu ghulâ bi' sampèyan bi' orèng sajân èko'-tako'. Panyakèt corona ghi' ta' marè la èko'-tako'è panyakèt ta'on. Bâdâ rèng lok-olokan mon èjâwâb matè. Bâdâ rèng ca'-ngoca' panè sambidhi robbhu. Bâdâ sanèka kèya kanto. Akhèrra sokobâna ri'-bâri'eng Sampang nè sakèng dâri tako' sèng malemma bâdâ rèng lok-olokan lakè binè melkot ka dâlem kamarra. Sella ta' èjâwâb buru. Arapa? Tako' teppa' ka ta'on. Ghi' lagghuna kapan kalowar, alhamdulillah, Ka', sepeda motor èlang. Bânnè ta'on dhi'in, jâ. Èngghi. Kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân, jhâ' terlalu tako'. Mon bâdâ rèng asowara, bâdâ rèng lok-olokan, mon sampèyan sè nyambidhâ tako' teppa' ka ta'on, ta' sambit ta' pa-apa, jhâ' jâwâb ta' pa-apa, kèng jhâ' buru jhelling ghâllu, Ka'. Èngghi. Èngghi? Bâdâ kalèttèk sowara jhâ' kor-mokor buru, tako' sampèyan ta' avaksin, tako' kèng sapèna èkala'a orèng. Ini Sumenep bâdâ cèpon, ghi. Rèng Sumenep terro pènter bâgiyân sè avaksin, kartu vaksinna pas èkalongngaghi ka sapèna. Dhâddhi malèng kapan ngèco' buru marè, marè vaksin ta' osa kèco' sapèna. Nyam andi' akal ghâllu rèng Sumenep. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon bâdâ sowara jhâ' kor-mokor buru jhelling sampèyan ghâllu. Pala ta' èjâwâb, jhâ' jâwâb mon tako' teppa' ka ta'on, jhelling dâlem amper. Jhelling dâlem roma, dâlem kaca, bâdâ orèng apa enjâ' sè asowara? Mon sè asowara nèka ternyata tadâ' orèngnga, berarti nèka sètan, Ka'. Mon sètan nèka, maca'aghi ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè, maka sètan nèka bhâkal buru, Ka'. Sampèyan dâri parapatan Bun Tèmor nè, entar ka Kopèdhi, ka lao'. Dâpa' ghun partengngaan attas ghunong, kan dâ' romana orèng sakalè, macem pas jâgâ buluna kolè', macem bâdâ sètanna arè. Maka sampèyan mon tako', sampèyan ambu ghâllu, maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan sè bâdâ è sekitar nèka bhâkal buru. Mon sampèyan la maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Yâ, mon sampèyan tako', neng-enneng, Ka'. Mè' nyarè akemmè manjheng è kennengnganna sampèyan. Dhâddhi, mon sampèyan nga-tengnga malem bâdâ sowara, jhâ' kor-mokor pas melkot kè' lakè' jhâ' kalowar tèngghu mon tadâ' orèng. Sètan, maca'aghi ayat kursi. Kèng mon bâdâ orèngnga, Ka', bi-lebbi orèng sè asowara nèka pas maso' ka kandhângnga, maka ayat kursina sabâ', kursina paccollaghi ka cèthagghâ, jâ. Ajâ malèngnga sapè. Jelas, èngghi? Paham? Tapè mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, katako'an-katako'an nèka mandhâr terros lastarè, mandhâr terros tadâ'. Insyaallah mangkèn terros aman, ta' èngghi, Ka'? Sumenep ampon saè sadhâjâ. Orèng songkan la bârâs kabbhi. Orèng sè matè ta' odi' polè. Padâ bân è Bhângkalan èngghi. È Bhângkalan nèka justru dâ'-adâ', Ka', è teppa' nèka. Bhângkalan nèka pertama kali songkan. Pertama kali sakè' nèka Bhângkalan. Mekkasân, Sampang, Sumenep ghi' adâ' ponapa, Bhângkalan nèka ampon zona merah. Èngghi, zona merah. Mala Kalampes nèka langsung mengadakan lockdown parsial. Ghi' adâ' PPKM dâri presiden, Bhângkalan sudah lockdown parsial. Kami warga Kalampes lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Arapa mè' aghellâ' kakè, Bu'? Bu, teppa' karè ngapa, Din? Maksodda sè dhisa kanto ta' ollè ngalèlèng ka dhisa lowar, sè dhisa lowar ta' ollè ngalèlèng dhisa kanto, kecuali sè kanto ngalèlèng padâ sè tatangghân, kor jhâ' sampè' ka dhisa laèn nèka ta' ponapa. Èngghi, Bhângkalan zona merah, Ka'. Bhângkalan zona merah. Kaulâ pas andi' pangajiân neng daerah Parinduan nèka ri'-bâri'eng. Sèttong, èngghi sèttong pangajiân. Akhèrra sèttong kèyaè pas aberri' pangomoman. Bâgiyân sè hadir nèka bân para santrè kabbhi, rèng kebetulan acarana pondhuk nèka. Ta' ollè asalaman ka ghulâ sè dâri Bhângkalan, polana ghulâ dâri zona merah. Padahal Bhângkalan sè zona merah nèka rès bâjâ, bun bârâ'eng, ghulâ Bhângkalan bun tèmorra. Kèng polana koca' zona merah, ta' ollè asalaman ka ghulâ. Ghulâ kapan dâpa' ka tempat kabbhi pas nèka ta' langkong kèyaè. Ètelpon Kapolsek ghellâ' èpakon prokes untuk menjaga penularan COVID-19. Ngara ghulâ nyangghu korbhina corona. Pacè' sarana ghâllu mè' èonjhâng mon ta' èsalamana jhângghun. Ghulâ kèr-pèkkèran, yâ dinah mon karo padâ dâtengnga makè ta' èsalamè, kèng mon molèna dâggi'. Arapa mè' aghellâ', ta'? Yèn ten ca'-oca'an ghulâ tamoy dâri jhâu, mon pas molè ta' ètemmo ta' asalaman kan ta' saè, ta' ènggi, Ka'? Bânnè kèng kèr-pèkkèran amplop ghulâ. Ghâbây ghulâ setiap pangajiân, Bu', èsalamè amplop, haram èbuwâng kabbhi bi' ghulâ amplop, jâ. Dârâ. Èngghi amplop èbuwâng. Èbuwâng bâdâ essèna jâ' ghulâ bârâs, Bu'. Kèng coma, yang ginten teko bi' sampèyan yang ghuwâ bahas nèka, aslina ghulâ amplop nèka nomer pètto', Ka', èngghi. Merdung nèka essèna, dhâddhi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Bhângkalan pertama kali. Wah, ngallè ka Sampang, ngallè ka Mekkasân, Songennep nèka palèng akhir. Dhâddhi, Bhângkalan nèka marè dâ'-adâ'. Songennep nèka agak lambat, lakar dhi-budhi sè nganam èngghi. Kèng semoga bi' Allah mangkèn ampon saè dân ghulâ pangajiân man-kamman, sè sakè' ampon bârâs kabbhi, sè sèdhâ ampon kifayah, ampon ambuwân, ampon tadâ' mandhâr bi' Allah terros sakarè ghus-bhâghussa. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Nèka sè pertama. Dhâddhi bulân Dzulqa'dah otabâ bulân Takèpè', ka'dinto tamaso' bulân sè èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ', bulân Dzulhijjah. Bulân è ka'dimma manossa ka'dinto hajji nèka èmoljâ'aghi bi' Allah. Tapè sayang, mangkèn 2 taon hajjiyân ta' mokka', ta' èngghi, Ka'? Nèka nunju'aghi aslina bahwa mangkèn nèka zaman luar biasa jhubâ'. Dân ghulâ molaè ghi' kènè' ta' toman mangghi Mekkah nèka ètotop, bâru mangkèn. Jangankan Mekkah ètotop, kandhâna carètana Mekkah ètotop ta' toman mangghi. Adâ'. Ta' toman mangghi carèta bâdâ masjid ètotop, bâru taon 2021 nèka. Ta' toman mangghi carèta bahwa sakola'an ètotop karo 2021 nèka. Kèng ontong untuk Madhurâ aman. Lebbi ngadâlem enga' bilâ polana nèka bhunten aman. È Jhâbâ, Ka'. Masjid nèka mon bâgiyân pèngghir jhâlân rajâ nèka kabbhi paghârra èkunci. Paghârra èkunci pas èberri' bâcaan, "Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan." Dhâddhi ta' ollè ka masjid sama sakalè. Èkunci, paghârra nèka ègembok. Mon è bilâ pora, bâdâ masjid paghârra èkunci? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè èkunci èngghi? Ta' èngghi. Iyâ, labângnga mon bâdâ jhâ' bânnya' sè labângnga ta' dhâddhi. Ontong dinna' labângnga la dhâddhi, mangkana polisi mon pas sampè' nutup masjid Madhurâ nèka rajâ lako maghi polisina. Mangkana rèng Madhurâ nèka ta' nèng labân, serrèng ghulâ ngabâlâ. Ontong dhâddhi rèng Madhurâ nè. Arapa? Mennangan ètto' rèng Madhurâ nèka. Sè rèng entar ka masjid jami', terros la ta' helman goncèng tello' sapèdaan. È lampu mèra, jhelling-jhelling, tadâ' orèng pas rabâs. Pas can polisi, "Prit, prit, prit, minggir, Mas, minggir." "Dâri kamma sampèyan, Mas?" "Bilâ pora rebbhâ, Pak." "Sampèyan onèng tata cara sapèdaan, ghi?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng peraturan berkendara?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra ta' ollè narabâs?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng è kanto ghi' bhuru lampu mèra tempona odi'?" "Onèng, Pak." "Sampèyan mè' narabâs?" "Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Rèng Madhurâ bingong maghi polisina bâdâ remma mon la dâ' iyâ, jâ. Mangkana ontong dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan, ontong dhâddhi rèng bilâ pora nè, sènga' maghi bilâ sè ngajhâk ngallè dâri bilâ pora sampèyan. Sampèyan ngallè adâ' emma èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hajji ètotop, masjid ditutup, sakola'an ètotop. Ghulâ bi' sampèyan nèka sebagai rakyat ta' ollè bukot, Pak. Ta' ollè tidak patuh. Artèna ghulâ bân sampèyan ta' ollè membangkang kepada pemerintah. Dan ghulâ bân sampèyan wajib taat kepada pemerintah. Cuman, perlu diingat, ketika kondisi ketika dinto ghulâ bân sampèyan kodhu bâdâ ghirah, sètan bhunten, bâdâ perasaan cemburu, curiga è atèna. Anapa mè' cè' sarana ghâllu? Mon karo masalah masjid ètotop, bhunten èyatorè. Kalau memang tidak boleh, tidak harus menutup masjid, ghulâ bân sampèyan abhâjâng è compo', ajum'at è lapangan, pola masjid tadâ' ghi. Cuman sè ta' saè mangkèn ketika masjid nèka ètotop, sementara pasar èbukka', bahkan mall dan pasar-pasar marketing yang besar, supermarket, Mall Matahari, Ramayana, nèka boleh buka, sè penting ta' lèbât dâri kol 8 malem ka attas. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan mèkkèr, corona karo entar ka kol 8 malem ka attas, mon rèya arè sholat maghrib berjamaah corona. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Khairal biqa, khairul biqa masajiduha." Ghus-bhâghussa tempat è bhumè nèka masjid. "Wa syarrul biqa aswaquha." Palèng jhubâ'eng tempat nèka masjidda ètotop, pasarra mangkana torè anyo'on, mandhâr musibah nèka dhuliyâ tadâ'. Amin. Mandhâr panyakèt nèka dhuliyâ tadâ'. Amin. Mandhâr panyakèt nèka ta' abâliyâ polè. Amin. Kèng coman, Ka', coman ghidhân ghulâ. Ghulâ nèka bânnè dokter, ghulâ ta' ngartè ka panyakèt nè. Ghulâ nèka bânnè orang-orang pemerintahan. Kèng mon songkan sakè' ri'-bâri'eng nèka èkabâlâ corona, secara definisi corona nèka ta' maso', ta' sesuai kalabân definisi, kalabân pangartèyanna corona. Aslina mon ghulâ ta' onèng, jhâ' ghulâ bânnè dokter. Kèng mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, mon èkoca' corona ta' sesuai kalabân pangartèyanna penyakit. Sè partama, penyakit corona itu adalah penyakit menular. Mon penyakit menular, ngallè. Ghulâ dâri Bhângkalan teppa'na corona. Hadir ka kanto, alèngghi bân Kè Abdul Aziz, alèngghi bi' kalèbunna. Ngallè ka kalèbunna, ngallè ka Kè Abdul Aziz, ènggi. Kalèbunna ghubâr ka compo' lè 3 arè songkan. Kè Abdul Aziz lè 3 arè songkan, ngallè ka rajina, lè 3 arè aghi' songkan polè. Rajina entar ka tatangghâ, ngallè ka tatangghâ songkan. Dhâddhi penyakit corona nèka kodhuna atahap. Mon dhi' bârâng ghu atahap, jhâ' sakè' abhâreng, Ka'. Kapan è roma sakè', sakè' langsung kabbhi bân ka tatangghâ bhâreng, pas bhâreng kabbhi. Ènggi. Nèka sè partama, kodhuna corona nèka bertahap. Sè nomer dua, corona itu cara memutus mata rantai, mata rantai penularan Covid, ma'lè virus sè nyama man-koman nèka ta' ngallè. Nèka kodhu bâdâ karantina otabâ isolasi mandiri. Napa karantina nèka? Èkorong 14 arè jhâ' tar-entarè. Dhâddhi sè teppa'na penyakit, lè ta' ngallè ka sè laèn, sabâ' ghâlem kamar, koncè'è labâng, 14 arè jhâ' tar-entarè. Ollè 14 arè pas bukka', insyaallah matè. Ya, maksudnya, jhâ' sampè' ada kontak fisik bân rèng laèn. Mon bâdâ entara kan nèka ngangghuy prokes adhong-codhong, roh. Kalau tidak seperti itu, corona nèka ta' kèra bârâs. Mon ta' dâgâ isolasi, mon ta' dâgâ èkarantina, ta' kèra bârâs. Karena pagghun ngallè, ngallè, ngallè. Torè buktèyaghi. È bilâ pora bâdâ karantina dhi' bârâng? Adâ'. Bâdâ isolasi mandiri. Bâdâ prokes. Mon asalaman, marèna cuci tangan. Asalaman cuci tangan, jhâ' ngakan ta' abâcco. Torè, ketika bârâs, bârâs kabbhi napa ta' bârâs kabbhi dhi' bârâng? Kodhuna mon corona ta' bârâs. Kodhuna pagghun ngallè. Bâdâ sè ngoca', "Yâ enten mon sè marè èteppanè nèka imunnya itu kuat sehingga ta' kèra teppanè polè." Ènggi sè èteppanè, jhâ' bânnya' nèka sè terros ta' sakè', terros ta' èteppanè kèya. Ènggi napa ènggi? Jhâ' sa Madhurâ kapan bârâs-bârâs kabbhi, dâri Bhângkalan ka Songennep bârâs kabbhi. Coman ghulâ bi' sampèyan ta' penting abahas penyakit napa, sè penting èbahas mè' pola ghulâ bi' sampèyan kèng rajâ dhusa ghâllu mè' èberri' penyakit nè-bânnèyan bi' Pangèran. Ènggi? Ènggi napa ènggi? Dhâddhi torè pabânnya' nyo'on sapora, pasadar ka abâ' pola mè' ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' ghâllu kalèro. Akhèrra bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' penyakit, sè penyakit nèka maènga' ka Pangèran. Lambâ' taon sanga'-sanga' burdâ'ân èbâca è masjid, dibâ'ân èbâca taon 2000. HP bânnya' orèng andi', TV maso' dhisa, burdâ'ân èlang, dibâ'ân ta' osom. Alhamdulillah, 2021 teppa'na penyakit sè èkoca' corona. Bânnè karo ka masjid, makè ka embong pas ngèbâ oncor maca burdâ. Enjâ' bi' malaèkat ètanya'aghi, "Bâri' dâ' emma tèhè, ko'?" Ontong bâdâ corona, jhâ' nong èlang burdâ terros èlang, ta' ènggi? Alhamdulillah, mangkèn Likhom 1 napal kabbhi, Ka'. Lambâ' Likhom 1 nèka dhikèran kona, èlang. Èteppa'na penyakit. Adhu, pon marè abhâjâng. "Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wa." Apal kabbhi jhâng tako' matè. Dulat. Manèka ta' la saèna bâdâ penyakit, ta' ènggi? Ta' osa terlalu tako', jhâ' ngal-bângal. Anapa? Bâdâ corona, tadâ' corona, matè pagghun. Pagghun bâdâ, Bu, ènggi. Bâlâmbâ. Bâdâ corona, tadâ' corona, ghering pagghun bâdâ. Ta' bâlâmbâ ghering nèka. Matè ta' bâlâmbâ. Makè bâdâ corona, tadâ' corona, pagghun matè. Coma ri'-bâring bâk anè. Sè partama, abhâreng. Sakè' abhâreng, matè abhâreng. Tapè ca'na ghulâ kèr-pèkkèr nyamanan abhâreng, Ka'. Ta' ènggi, arapa? Makè ta' nyandhâ' ka tatangghâ, ta' jhubâ' ropa. Arapa? Kabâlâ sakè' kèya, ko'. Ta' ènggi. Andi' majâdhi' è Buluto dhisa. Tinggal telpon, "Saporana, Ka', yâ. Kakè ponakanna matè engko' ta' dâpa', sè dinna' kifaya'an lèma', Ka', tatangghâ." Aslina makè sè kalèma padâ ta' entar kèya ènggi. Coba kan andi' alasan lè ka ghulâ bi' sampèyan, ènggi. Ènggi, coma nèka bâk anè. Sè nomer duwâ', panyakètta ta' padâ bi' lambâ' karo. Karo nèka sè laèn. Lambâ' nèka mon bâdâ rèng sakè', empa' malaèkat toron. Nyabut ennorra mowa, nyabut kakowadânna bhâdhân, nyabut rassana dhâ'ârân. Sè nomer empa' nyabut dhusa. Kèng mon ri'-bâri' nèka malaèkat sè toron pola kalèma bânnè kaempa'. Arapa? Èlong, bâh, tengngel, Ka', ta' dhing-ngèdhing pa-apa. Ta' ènggi jhâ' ghulâ ngoddhiyaghi 15 arè, jhâ' balsem bi' mason èciom nèka tadâ' bâuna sakalè. Nya' ro'om èciom èlang, pokong èlong ta' dhing-ngèdhing ponapa. Karo kapèpèk nèng jâ-kajâ ghi. Arapa mè' aghellâ' kakè, Bung? Iyâ mon bâh kapèpè bhâreng ta' ngèdhing, yâ naghin vaksin sara ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga bi' Allah terros èpasaè. Amin. Mandhâr bi' Allah ta' èpabâli polè. Amin. Mon bâdâ mangkèn rè-karèna sè ghi' songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè ghi' ta' songkan mandhâr ta' songkana kèya. Sè la ampon sèdhâ du'aaghi mandhâr husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ sè bâdâ sè hadir nè mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa amin ghi' bhuru? Apa kalako mon ta' matè, Bi'? Itu kita ta' matè, ya, amin. Èngghi mon ghi' omor 30, omor 40, pa' teng-tengnga. Mon omor 100 bâlâ sengka odi'. Ongghu, Ka', ghulâ andi' tatangghâ. Tatangghâ ghulâ nèka omor 140. 140. Nèka èngghi pèlak alandhu' nèka. Mon sèyang tao, mon malem apa alandhu' apa enjâ'. Kèng alandhu'-alandhu' tanana dhibi' bânnè ngala' dherrep. Nèka mon nemmo orèng matè èpèkol bân katèl ngoca', "Yo, bilâ yo ngangko sè nompa' jiyâ èko." Enjâ' kakè, Pa'. Mè' pa orèng terro lanjhângnga omor kakè terro matèya. Arapa mè' pa terro matèya? Nyambit. Matè jâ nyaman, Cong. Ta' ghina bhâjâng. Ta' ghina pasa. Ngara lapar pana pasa rè ngara. La karo dung-tèdungan ngèdingngaghi radio èko. Mè' kompoyya èlajâni. Ngèdingngaghi radio dâ' remma, Pa'. Dâgghi' mon pas baterèna tadâ' rowa. Iyâ mellè, Cong, ghu ta' bâdâ rèng ajhuwâl èko. Ngara nyangghuy bhendhem ka pasar ngara rèng matè. Kèng mangkèn matè noro' rombongan bi'-bâri'na corona ro kaè. Èngghi. 140. Bi' ghulâ pèkkèr, iyâ, kèr-pèkkèr mè' ta' ngareppa matè ghi manossa nèka. Mon la omor 140, napa kalakowa, Ka'? Nèngghu TV, mata rabung. Tangghi, tèdung ngoronyo. Ngakana ko' sapè ta' èdhi'. Tangghi. Bâ ta' mon nga' ghulâ bân sampèyan omor 30, omor 40, ghighi ghi' ghenna'. Omor 140 ghighina karè duwâ' è adâ' dâi. Maghi bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jiyâ. Sè la tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel, lè. Mana ghin konè', iyâ. Apa kalakowa, Ka'? Tèdung ngoronyo, ngalèlèng ka tatangghâ, bi' tatangghâ èdina'aghi maèn kaplè. Akantha apa jâ' la omor 140 bi' dhibi'ân? Ta' nyambung. Entara ka bâbinè', setrumma tadâ', nah. Iyâ ta' iyâ, mon la towa kan dâ' setrumma, Bok. Tèngghu bi' sampèyan dinna' bâgiyân po-seppona, tèngghu ghu ta' bâ' lakè' tèdung è langghâr, bâbinè' melkot ka dâpor dissa. Bi' kompoyya tanya'aghi, "Kakè mon tèdung mè' alaèn bân bâbinè'?" "Bâdhu, mon la towa dâ' bâdhina, Cong." Iyâ mè' ta' la apolong, Bâ, makè apolong adâ' remma ana'è. Iyâ la apolong rapa, Bâ, dâgghi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Nyambit bâbinè', "Ta' bisa, Cong. Orèng jâ na' mon la towa jâ kerso'." Kerso' dâ' remma, Bâ, iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Artèna ghulâ bi' sampèyan ketika èkandhâi matè nè, tor kadhâng sossa, padahal sè lebbi sossa mon ta' matè, ngghi. Sampèyan kèra-kèra mon èro jâ' matè ghellem? Ghellem mon èro jâ' matè? Apa kalakowa? Bânnè masalah urusan matè, tapè ma ba'dal maut, samarèna matè kaulâ bân ajunan mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dzulqa'dah èmolja'aghi. Dzulhijjah èmolja'aghi. Sè nomer tello' teppa' ka bulân mangkèn nèka bulân Muharram. Lah, di bulan Muharram ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ini termasuk bulan istimewa yang pada bulan Muharram ada satu hari yang dikenal dengan Yauma Asyura. Karena arè nèka istimewa, Asyura nèka pas nèka èghâbây nyamana bulân bi' rèng Madhurâ, pas èkoca' Sora. Aslina, kapan itu? Tanggal 10. Sè kaulâ bân panjhennengngan èsonnataghi apasa. Alhamdulillah, ri'-bâri' adâ' sè apasa sakalè. Apasa? Alhamdulillah. Mandhâr bi' Allah taon dâteng bisa apasa polè. Mandhâr dâpa'a ka bulân dâteng ka bulân Muharram polè. Amin. Bânnè sèttong bulân Muharram, mandhâr ali-bâli Muharram kaulâ bân sampèyan pagghun nyapo. Amin. Allahumma. Di bulan Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè partama, nyapora kakalèrowanna Nabi Adam alaihis. Nabi Adam nèka toman kalèro. Kèng kalèrona Nabbhi Adam nèka ta' sampè' dhusa, ngghi. Anapa sabâb? Karna setiap nabbhi bi' rasul nèka ca'èpon ulama ma'sumun. Nèka èraksa dhâri kalakowan dhusa. Allah adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata fakula ragada minha haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarah." "Fatakuna minadh dhalimin." Adam, kakè neng-enneng bân Siti Hawa è sowarghâ. Kakan kabbhi sè bâdâ è sowarghâ rè. Kèng sèttong rè jhâ' kakan, yâ. Arèya nyamana buwâ khuldi. La, ini èlarang. Akhirnya Siti Hawa nèka èbhuju' bi' sètan. Akhirnya Siti Hawa ka'dinto maksa ka Nabbhi Adam untuk adhâ'âr buwâ mosar ilè, ca'èpon ulama tafsir, sè ètoddhu, sè ta' èbâghi dhâ'âr nèka buwâ khuldi sè è bun bârâ'. Nabbhi Adam nèka lo' adhâ'âr sè è bun bârâ', adhâ'âr sè è bun tèmor. Kèng padâ khuldi. Mangkana ca'èpon ulama lo' dhusa. Karna ta' malanggar, sè ta' èbâghi dhâ'âr khuldi sè èdhâ'âr sè è bun tèmor, kèng padâ khuldi. Nabbhi Adam nèka adhâ'âr èpaksa bi' Siti Hawa. Siti Hawa nèka ngakan langsung abi' du bigghi' buwâna. Jâ-rajâ. Èngghi, Bu. Nabbhi Adam coma adhâ'âr nè'-kènè' dhiddhi'. Saamponna khuldi dâpa' ka tabu', Allah makon Malaèkat Jibril, "Jibril, tabu' khuldi è tabu'na Adam bân è tabu'na Hawa. Ètabu' khuldi sè bâdâ è tabu'na Nabbhi Adam." Cekka' ta' bisa kalowar, pas ghân lè'èr nèka, Bu. Mangkana mon rèng lakè' bâdâ khuldina nèka. Jhâ' raghâ mon dhing sampèyan tadâ'. Onḍing rèkè' bâḍâ khuldina nèka. Anapa? Èpacekka'è kanto. Jhâ' nè'-kènè'. Kèng coma kalowar polè la ta' bisa. Dhing Siti Hawa, bu rajâ sè abi' ḍuwâ' nèka èngghi. Ko' ta' nerrossaghi napa lan laèla ghellâ' ko'. Yâ pokok la jiyâ. Ngghi. Mangkana nèko wa'-buwa'an sowarghâ ka'èngghi. Kala' karo bânnè na'-kana' ètto' sè lebur. Ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah Nabbhi Adam èpatoron ka bhumè. Nèka nyo'on sapora ka Allah, ca'èpon ulama 200 taon ta' bângal ngangka' sèra ka langngè'. È tangghâl 10 bulân Muharram, Nabbhi Adam èsapora sareng ajunan Ghustè. Mè' èsapora, ponapa sè èbâca? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nèka sè èbâca Nabbhi Adam bi' Siti Hawa èsapora. Kapan? Tangghâl 10 bulân. Yang kedua, Allah menyelamatkan Nabi Yunus alaihi salam. Ketika Nabi Yunus meninggalkan umatnya, apa-napa umatnya mè' ètingghâllaghi? Jhâ' rèngan adâ'wah, 40 taon. 40 taon adâ'wah, ollè orèng nèng kaduwâ. Torè sampèyan, teppa' ghulâ bi' sampèyan, teppa' ka ghulâ bânnè karo kèng nyèmpang ghulâ. Jhâ' la 40 taon ngajhâk ommat, ollè orèng nèng kaduwâ bigghi' nèka lho. Teppa' ka ghulâ la pas mellèyaghi mercon, bâli aleddhu' kabbhi, ta' man-toman. Sapa ghellâ' hahaha. Nè'-kènè' mè' santa' ghellâ' engghâ ghi. Akhèrra nompa' kapal, kapal nèka karemma, terlalu banyak muatan. Tradisi ahli kapal, mon kapal nèka karemma bânnya' ghâllu orèng, maka sèttong kodhu bâdâ sè èbuwâng. Èondi sèra sè èbuwâng, teppa' ka Nabbhi Yunus. Sè laèn ta' parcajâ, ella kana' rèng bhâghus jhâ' buwâng. Èondi polè, Nabbhi Yunus polè sè kalowar. Èondi polè sampè' tello kalè Nabbhi Yunus pas ngoca', "Ampon ta' osa ondi, ghulâ lonca' bhâi." Alonca', èambâ' kalabân jhuko'. Saabidda bâdâ sè adhâbu pa' arè pa' malem, bâdâ sè adhâbu tello arè tello malem, bâdâ sè adhâbu 40 arè. Dhâri jhuko' nèka èpakalowar Nabbhi Yunus teppa' tangghâl 10 bulân. Ponapa sè èbâca Nabbhi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nèka sè èbâca ta' bu-ambu è lem tabu'na jhuko'. Nabbhi Yunus èpakalowar tangghâl 10 bulân. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihi salam ketika Raja Namrud ngobbhâr Nabi Ibrahim di tumpukan api, di tumpukan kayu yang besar. Allah pas adhâbu, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Apoy, cellep kakè cellep, pasalamet Ibrahim. Apoy nèka marè ngello', kadhi kas-rakassa apoyya matè. Dâri dâlem kalowar Nabbhi Ibrahim kalabân kabâdâ'ân ghumigil. Padahal apoy. Kèng mon Allah sè andi' apoy sè nyoro cellep, cellep makè apoy. Mangkana sampèyan ta' osa ghetton, è naraka nèka bâdâ kala, bâdâ olar, ta' èkello', yâ. Bhunten, karna sè maso' naraka kalabân idinna Ghustè. Dan Nabbhi Ibrahim nèka lho, nèka bisa cellep. "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Mangkana ayat nèka mon bi' ulama lambâ' nèka ghâbây mal-amalan, ma'lè ta' panas teppa'na apoy. Mon ta' parcajâ sampèyan, oddhiyaghi. Maca, "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim," baca 333, pas cop-cop polem-pola. Marè cop-cop polem-pola, pas pangghâng ka kompor 5 mennit. Insyaallah potton. Ma' bisa potton. Mè' ta' mandhi mangkèn ya naru kuni. Bânnè ya naru kuni sè ta' mandhi, kaulâ bân sampèyan mangkèn onder dâlla budhu. Tènarè. Èngghi? Arapa? Kaulâ bân sampèyan makè la adu'a mangkèn nèka ta' patè yakin ka Pangèran. Mangkana ta' mandhi. Ca'na na'-kana' santrè, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon la ta' yakin, ta' kèra man. Orèng lambâ' di-mandi. Anapa? Yakin. Padahal bâca'anna rèng lambâ' nèka bânnya' kalèro. La coba mangkèn bi' sampèyan, pèrengngaghi mon bâgiyân po-seppona adzikir. Ta' pas. Rèng lambâ' nèka ta' pas. Coma cè' lakar ta' tao. Dâri atè, dâlem. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Makè la atè, makè la lèsan nèka ta' pas kèng mon dâri atè ètarèma, Ka'. Tèngghu rèng po-seppo, "Ilahi ya Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Kèdingngaghi emba mon adzikir. Banlos, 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 banlos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar, lobâr, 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 lobâr. Ya lobâr èngghi. Kèng makè lobâr mandhi. Mangkana mon rèng seppo nèka makè dzikir sala jhâ' ro-kalèrowaghi la pènta duwâna mandhi rèng seppo rè. Kalèbunna lambâ' ater pèssè. Ya, Pak, bantuan ka kakè, Pak. Dâri sapa, Dè', Cong? Dâri corona. Sapa, Na'? Dâri corona. Alhamdulillah, du'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona jâ. Ya, sampè' satèya ta' rè-marè coronana. Mandhâr tekka hajhât, Cong, corona jâ mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah èko. Jâ dâpa' ongghu sampè' Mekkana ètotop marghâna corona entar dâssa. Arapa? Sè adu'a teppa' ka sè La ghulâ bi' sampèyan mangkèn fase mè' ta' mandhi, ta' mandhi ghulâ bi' sampèyan. Anapa? "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah nèka ta' kèra narèma napa'a saos mon ombâr dâri atè, atè nèka ta' khusyuk, atè nèka in-mainan. Atahlil ghulâ bi' sampèyan. Mon tahlil, pasè, mon pasèna. Opo? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ghâjâ' bân pasè. Kèng tempona atahlil sanèka pas nasè' kalowar. Makè sambi atahlil ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah, kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah. Kènè'. La ilaha illallah, pas rajâ sabâ' dâi. La ilaha illallah èparabân nasè'. Padahal la ilaha illallah nèka kuncina, mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mon bhuju' lambâ' nèka karo nèka sè èkadhikkir, sowarghâ ongghu. Anapa? Khusyuk. Ngghi? Khusyuk dâri atè ongghu. Cè' mangkèn na'-kana' tahlil sambi aghâjâ', bâdâ tor kadhâng tak-nyentak èpakajâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpenna malaèkat ghâgghâr. Santa' ghâllu. Iyâ bâdâ tor kadhâng lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, can malaèkat jhâ' papèyara colo' jâ èko. Pella dzikir, la dzikir paongghuwân. La dzikir nèka luar biasa, Ka' Egy. Torè, makè panyakèt bâri'-bâri' panè maca'aghi Burdah, èlang ta' èlang panyakètta? Saè ta' saè? Luar biasa, kèng ghulâ bân sampèyan mangkèn bânnya' ta' patè mentèngaghi. Anapa ri'-bâri' ketika maca Burdah mè' pas bârâs kabbhi, mè' pas saè kabbhi? Anapa? Khoso' kabbhi polana tako' matè, Ka'. Ètarèma kapan khoso'. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah kang Moho Suci kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali." Dzikir lan suluk jhâ' nganti lali. Ka Allah nèka sèyang arè sèyang malem, jhâ' ghâ'-pegghâ' adzikir nèka. Ka Allah nè bâdâ dzikir, bâdâ tarekat, ngghi? Bâdâ riyadhah, kodhu bâdâ latihan. Mon la ka Allah sèyang malem, jhâ' pas kala' tèng-pentèngan tok. Ketika bhunga burda'an èlang, kapan matèya kabbhi burda èbâca. Bânnè sanèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ketika bhunga, paènga' ka Pangèran. Ketika ghulâ bi' sampèyan sossa, Pangèran bhâkal nolong. Mon la dzikir ka Allah ta' bu-ambu, kadhi napa ca'èpon Gus Dur? Uripè ayem. Rumangsa aman, dunungi rasa tandhâ yèn iman, sabhâr narèma najan pas-pasan, kabbhi tinakdir saking Pangèran. Arapa mè' cengghâng, tè? Ta' ngartè. Lah, kakè bhuru nèka ta' ngartè sampèyan? Oh, iyâ padâ èngghi. Nyangko orèng Jhâbâ maghi ghulâ bi' sampèyan. Cè' ghulâ padâ Madhurâ, padâ bân sampèyan ghulâ, Ka', padâ Madhurâ, kèng ghulâ Bhângkalan, sampèyan padâ Madhurâ, ghulâ Bhângkalan asli, kèng rèng-orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ orèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab è kowang. Jhâ' sakènga pakè bhâsa bilâ pora sanèka. Orèng nèka mon la adzikir ka Allah, odi'ing nyaman, rassana tennang, mantep atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma sanajjhân pas-pasan, sakabbhiyânna takdir dhâri Pangèran, sakabbhiyânna takdir dhâri. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asy-sya-, Iyâ, oh, hai. Kan saè pandzikir, ta' ènggi? Allah sè adhâbu, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Dzikir, mangkana ulama lambâ' dzikir nèka cem-macem, bâdâ èghâbây lagu. Arapa mè' èghâbây lagu, ma'lè èbiyasa'aghi. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Kan bâdâ lambâ' ghi? Bin Nabi khairil wa bi ummil mu'minin. Dhâddhi orèng ta' sengka ketika èlaguwaghi nèko maghi dzikir. Dhâddhi lambâ' nèko maghi lagu bâdâ artèna, Ka', ènggi. Mangkana sè è Jhâbâ, Jhâbâ. Walina Allah nèka lambâ' ceramah bânnè sanèka. Mon pidato sanèka buru sè è bâbâ. Bur-lebbhurrâ jhâ' rèng budhâ. Budhâ. Napa? Alagu. Èlaguwi. Sloko, sloko, sloko batho', batho' èola èlo, siro menyanu solo, lè ollè payung wuto. Alako kabbhi orèng, jhâ' lebur nyangghu ca' Jhâbâ. Aslina ca' Arab. Sloko, sloko, sloko bâtho, ai usluk fid dunya sulukal batni. Bâtho è ola ilo, fa batnuhu ola ilo. Napa ola ilo? La ilaha ill... Makè ola ilo nèka ma' Islam èbuwân orèng è Jhâbâ. Siro menyanu solo. Ai siru fayahsulu li ollè payung wutu. Ai lillahi fayamutu. Ola ilo, èkalagu-lagu ola ilo nèka. Dâteng Sunan Drajat, èterrossaghi bi' Sunan Drajat ola ilo. Coko pentil. Ca' ghellâ' bânnè pentil ca' dinna', rè, Bu. Joko pentil ayu adil, adil adil lo ayu lo, lupis mambo ayu bo, buka tenong ayu nong, nongko sabrang ayu prang, prangkat ngajhi ayu ji, jimat roco, joko pentil ola ilo. Ola ilo polè sè èkalagu. Apa? La ilaha ill... Akhèr rèng Jhâbâ jhâ' lebur sambi nyosowè ana'. Joko pentil nyoso na' nyoso. Ayo dil, adil, adil lo, ayo lo, lupis mambu. Èkalagu orèng jhâ' lebur. Ola ilo, joko pentil, ayo dil. Sampè' dâpa' ka Bilapora lagu nèka. Dâpa' ka kanto sè narèng Bilapora rebbhâ nèka mon ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ dhibi' ka ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lèngker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Kaulâ ta' ca'-ngoca', Kèyaè. Bâbâ ghi' buru. Apa sè èkoca' ghi' buru kakè, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka lebur lambâ' nèka makè lagu. Anèka ta' wali, ta' osa zamanna wali. Kaulâ ghi' kènè' bhâi lagu nèka lebur, kan. Taon sanga'-sanga' nèka bâdâ, taon 90-an bâdâ lagu sanèka. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman. Lebur makè lagu ghi'-ghi'. Èngghi. Bân mangkèn èken-rèken lagu nèka dâpa' ongghu. Iman bân èlmo sè èkaparlo mangkèn nèka lambâ' taon 90 lagu nèka. Mangkèn na'-kana' lagu ghu sanèka. Atè arassa caltong. Enga' bâkto apolong. Ta' bisa ngakan tèdung. Enga' ka dhika sèttong. Dhika enga' jhârângkong. Bâdâ polè mangkèn sè anyaran, Bu. Kaulâ tèghâ ngres-ngres kopèng sè ngèdingngaghi. Bânnè codhut, bânnè codhut. Teppa' ka bâbbhu ru ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Di bulan ini Allah menyelamatkan Nabi Musa, diselamatkan dari... جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ca'èpon Ghustè. Lah, kejadian itu persis tangghâl 10 bulân. Sakèng moljâna bulân Muharram, Ka', sampè' bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man masaha yaduhu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra orèng bilâ pora mon teppa' tangghâl 10 bulân Muharram, pas ngosap cèthagghâ ana' jâtèm, setiap sèttong obu' ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè ngosap. Mon sè jâtèm nèka obu'na 2000 è cèthagghâ, maka sè ngosap nèka 2000 dârâjhât èangka' dârâjhâddhâ è ajunan Allah Subhanahu. Ghi' bâdâ atanya, "Mon jâtèmma ghundhul, ko?" Sapa ghellâ'? Hahaha. Yâ ghundhul èbitong bâdâ obu'. Mon jâtèmma ghundhul ngosar ghulâ bhâi. Jhâ' ghulâ jâtèm du kalè. Bapa' ghulâ matè, embu' alakè polè, matè polè. Jâtèm. Ghulâ nèka jâtèm du kalè, pola bâdâ ngosara cèthak, ongghâ, Lè'. Kèng mon sè ngosara towa saporana bhâi. Kèng mon bâk ngodâ mala. Ngghi, mangkana bulân 10 Muharram nèka bâdâ tradisi ngosar cèthagghâ, sakèng dâri moljâna bulân 10 Muharram. Coma jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, jhâ' pas karo ngosar bâriyâ berri'i pèssè. Sala ta' nyombhâng pèssè, ongghâ kèya ka attas panggung. Ngosar kèya obu'na jâtèm dâgghâ èpabulus-busa. Sala ta' aberri' pèssè, entar ka attas, entar atanya, "Embu'na marè alakè, yâ, ko?" Arèya sala ta' aberri' merrè, rèya. Bhângkalan, è. Oh, mon è bilâ pora kan bâlâmbâ' sè adâ'ân, yâ. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi kalabân bulân sè moljâ ka'dinto, samoghâ kaulâ sareng ajunan bi' Allah aghi-lèngghi dâlem kabâdâ'ân moljâ kadhi mangkèn. Apolong kalabân para ghuru orèng-orèng sè moljâ. È tempat sè palèng moljâ, masjid. Acara sè sanget moljâ, pangajiân. Adu'aaghi orèng sè moljâ, ghuru kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl dhunnya. Mandhâr, kamoljâ'ân ka'dinto bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun dhâddhi orèng moljâ. Amin. Ajunan sè hadir nèka mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Bilbi mangkèn acara nèka bânnè kèng ta' rajâ. Nèka sampèyan sombhângan napa enten nèka? Enten. Allah, entar ngonè'è berkat bâriyâ sampèyan. Astagfirullahalazim. Ma' bâdâ ollè ghuru ta' sombhângan. Gratisan nèka. Oh, yâ lebur makè pangajiânna bân arè. Sala la ta' nyombhâng, pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Ollè mennèm berkat bân lakèna, jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè sobbhu lagghu ta' ghina tana, jâ. Allah mè' cè' sarana kèya èngghi. Bâsombhângan, Bu. Dinah jhâ' nya'-bânnya' 20 èbuwân dâ' iyâ, 50 èbuwân. Makè 20 èbuwân mon kabbhi papolong kan ollè 5 juta rèya. Ta' èngghi? Lè' kènèng patambâna bi' ghulâ nyangghu sombhângan berkat bâdâ sè ngala' ghândhuwâ'ân nèng èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten ta' napa sè la karè kaniyat èngghi, Bu. Ta' kèla kara rejhekkèna manossa nèka kala nyabâna. Mangkana bâdâ acara kadhi nèka lantarè, Bu, kabbhi. Mon acara umum nèka makè ta' nyombhâng lantar. Bânnè masalah urusan berkat, jhâ' mangkèn tadâ' orèng katara, ta' èngghi? Adâ' orèng parlo dhâ'ârân mangkèn sè hadir nèka kèng terro niyat ngajhiyâ kabbhi. Mangkana mangkèn nèka sampèyan marèna pangajiân bi' Allah èdhâbuwi, "Qumu maghfuran lakum." Molè, molè, molè. Dhusana kakè èsapora kabbhi, yâ. Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ sabâgiyân kèng ana'na nangès mènta bung-palembungan lon-balonan, yâ enta." Bâdâ sabâgiyân polè bânnè niyat ngajhiyâ. Mon bâdâ sè laong Masjid Haram kèng panasaran, polana koca' Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga èko. Mangkana apa'a saos niyatta sampèyan, kor la lèngghi kanto nèka èsapora kabbhi. Kè Abdul Qadir, Kè Abdul Qadir, ta' èngghi? Nèka fotona sè sèdhâ. Lèngghi, nèka bhender-bhender nyamana nèka. Dhâddhi mon bâdâ acara haul, sè sèdhâ nèka padâ pasang fotona mon bâdâ. Jhâ' tor kadhâng acara haul sè èpasang karo fotona ghulâ tho. Hadirilah pengajian umum dalam rangka 1000 hari Bapak Ahmad. Pas foto ghulâ sè èpasang. È bâbâ orèng pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ kana' èko." È paddhu ngoca', "Eh, mennè yâ mè' ghântheng sè matè." Èngghi mon anèka kan na'-na', Bu. Anèka sè dâpa' omor, nèka budiyân. Tangè èngghi. Bapak Kiai Abdul Qadir, mangkèn sè èdu'aaghi, mangkèn sè èsalameddhi, mangkèn sè èyaholè. Maka dân ghulâ bângal nyaksè'è Kè Abdul Qadir ka'dinto mangkèn dhusana ampon tadâ' sareng Allah. Dân ghulâ bângal nyaksè'è sadhâjâ ghânjhârânna ètambâi dhâri sadhâjâ pamaosan. Mè' bângal nyaksè'è, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon bâdâ orèng bilâ pora rebbhâ nèka matè, ngèbâ dhusa, dhusana kal jibal. Jibal nèka jamak dhâri kata jabal. Jabal nèka ghunong sèttong, mon jibal nèka ghunong bânnya'. Artèna makè dhusana anong-ghunong cè' bânnya'an. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng ketika kalowar dhâri lem kobhur, dhusa sè anong-ghunong èsapora kabbhi, tadâ' sakalè. Amin, Allahumma. Sè matè ghetton, "Aina li hadza ya Rabb?" Dhâri ka'dimma nèka mè' dhusa adâ' sakalè? Jhâ' lambâ' ghulâ ngèbâ dhusa bânnya'. "Bi du'ail ahya." Arè du'ana sè odi' rowa, akompol, sèra pottrana kalowarga. Arè Kèyaè Faisal Anam bân kalowargana sè laèn, marabu para ghuru, ngonjhâng kabbhi sabhâlâ'ân, èberri' berkat tong-ngèdhângan. Sè èniyataghi ghânjhârânna berkat nèka, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Maka, Kè Abdul Qadir, sadhâjâ ghânjhârânna berkat èkèrèmmaghi sadhâjâ dâ' ka sè sèdhâ nèka. Amin, Allahumma. Mangkana orèng lambâ' nèka kan messen mon malem Jum'at, sènga', Cong, mon malem Jum'at, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèngnga, niyataghi rebbhâ ka sè matè. Karna orèng matè jâ parlo rebbhâ, apa rebbhâ? Rep-ngarep dhâri bâbâ. Kan èngghi, kan rèng lambâ' sanèka, mè' ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju', mè' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhurukong. Mè' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Allah. Dhâddhi mon bâdâ tamoy na' malem Jum'at, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi, èko. Allahu Akbar, Jhâ' ghellâ', Ka'. Sè lekko jâ kopi. Sè ennèng jâ jârèya, yâ, sè lekko tadâ' makè sè ennèng ènom. Allah. Pon kè toronna ghulâ kè. Punten, ghulâ ta' patè ngènom kopi aslina. Lebbi ghellâ' èberri' kopi susu. Ghulâ kopi susu nèka ta' ngènom. Mabingong kopi susu. Kopina ngajhâk binar, susuna ngajhâk tèdung, dâ'. Kopi susu, Bu. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Bân sadhâjâ sè hadir, bu, sajjhâm langkong ka'èngghi. Bân sadhâjâ sè hadir karna adu'aaghi ghuru mangkèn, maka dân ghulâ jhughân yakin ajunan sadhâjâ nèka bhâkal èpapolonga bân Kè Abdul Qadir è sowarghâna Allah bingkèngan. Amin, Allahumma. Mangkana ghuru nèka kala' parlo èdu'aaghi, parlo èyaholè. Kèng nyambhung talè bahwa kaulâ bân ajunan ngako jhâ' ghulâ bân sampèyan santrè. Karna orèng soleh kadhi Kè Abdul Qadir nèka, nèka bingkèngan ketika maso' sowarghâ, èambâ bi' malaèkat. "Kè Abdul Qadir, ka' kamma?" "Maso' sowarghâ, malaèkat." "Sampèyan sabellum maso' sowarghâ pola bâdâ santrè sè èghibâ'âghi? Pola bâdâ alumni sè èghibâ? Pola bâdâ tatangghâ sè èghibâ?" Adhâbu Kè Abdul Qadir, "Bu, mon èghibâ kabbhi bânnya', malaèkat. Jhâ' dhing sèng pangajiân bhâi ghulâ berkat korang ngetthok. Mon èghibâ kabbhi bânnya'." Kadhi napa jawabanna malaèkat? "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitonganna bintang è langngè', kor sampèyan kasokan, ghibâ kèyaè, ghibâ kèyaè. Èghibâ ghulâ bân sampèyan budiyân ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana penting, èako santrè bi' kèyaè nèka penting. Mon kor kèng ngako santrèna, makè ghulâ tokang ngako santrèna. Ghulâ santrèna Kè Abdul Qadir bisa-bisa ngako. Bâ' èngghi Kè Abdul Qadir ngako jhâ' ghulâ santrèna. Nèka sè sampèyan sè andi' kasempatan, ghulâ ta' bisa. Ghulâ kèng akatènga budiyân, Ka'. Akatènga ka sampèyan, sènga' jhâ' kettè', lho. Sènga' mon sampèyan maso' sowarghâ, ghibâ'âghi ghulâ. Èngghi, rèng soleh nèka bisa ngèbâ polè. Ghuru, rèng soleh nèka bisa ngèbâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, mon sampèyan marghâ soleh maso' sowarghâ, ghulâ ghibâ, Ka'. Sènga' mon maso' sowarghâ, jhâ' maso' sowarghâ kadhibi' sampèyan. Makè ka sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ghângghu. Apa kalako dheng-calodhengan, kobârâ adâ' orèng, kalao adâ' orèng. Torè maso' sowarghâ areng-bhâreng along-polong è dhâlem ridhona Allah. Insyaallah kaulâ ajunan bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Bân taon mandhâr bisa abâdâ'âghi haul kadhi ka'dinto. Meskipun mungkin ta' kodhu rajâ nèka acarana bu rajâ nèka. Èngghi. Jhâ' masjid dâgâ ta' buwâ. Jhâ' nèka sè mustaming bânnè karo kèng orèng odi' bâdâ sè sèdhâ bhâreng nèka. Ompama ta' kodhu rajâ kadhi ka'dinto, Torè sasantrèyan, lambâ' sè toman ngajhi ka Kè Abdul Qadir. Torè naso. Hataman, muqaddaman sanèka. Ta' kodhu rajâ nga' nèka. Iyâ, mon bisa jhâ' karo nyombhâng Qur'an ètto, jhâ' karo nyombhâng tahlil, torè nyombhâng, sè andi' bherrâs ghibâ bherrâssa, ghi. Sè andi' pèssè nyombhâng pèssèna, sè andi' mènnya' ghibâ mènnya'an, sè andi' tomang ghibâ tomangnga. Iyâ èngghi kan mon song-song lembung nèka ringan. Sala di roma ta' bângibâ berkat nèng tèng empa' sampèyan. Arè hol tello kalè aghi' bâghemmet ta' kèra holan kèya dinna' arèya. Mandhâr bi' Allah padâ dhâddhi orèng salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sèttong bulân Dzulqa'dah, duwâ' bulân Dzulhijjah, tello' bulân Muharram, sè nomer empa' sè atèsa nèka bulân Rejjeb, empa' bulân nèka bulân sè èmoljâ'aghi Allah. Samoghâ è bulân sè moljâ mangkèn, è tempat sè moljâ mangkèn, kè'-nyalèkè' ka orèng sè moljâ, ghuru kaulâ sareng ajunan Kè Abdul Qadir, mandhâr kaulâ ajunan padâ dhâddhi orèng moljâ, èpapolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân moljâ, sehingga kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè maso' ka sowarghâ. Allahumma. Tuan rumah, keluarga dari Bapak Faisal Anam, Kiai Faisal Anam, abâdâ'aghi acara mangkèn nèka bânnya' biaya sè èpakalowar, lesso, paya, ruwet, sossa. Samoghâ karuwetan, biaya sè èpakalowar sadhâjâ bi' Allah èghântè'èn kalabân ghântè sè langkong bânnya'. Ajunan sè rabu kabbhi nè, bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' ngantok, bânnè kèng ta' andi' lako è compo', andi' lako bâng-sèbâng ghi. Bhâko dhâghâi jhemmor èdina'aghi. Bânnè kèng ta' andi' karuwetan, bânnè kèng ta' andi' kasibukan, kèng demi nyamporna'aghi acarana ghuru, kaulâ bân sampèyan rabu ka kanto maksa jâ-ngajâ. Ajunan sè rabu sadhâjâ èdu'aaghina mandhâr dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr ajunan sadhâjâ rejhekkèna ghâmpang sareng ibadah ka Allah. Mandhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Bu, cè' santang, marè majâr, Bu. Makè ta' majâr, mandhâr tekka' hajat, èngghi, Bu. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir ta' sèdhâ'â kecuali asango kalimat la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sadhâjâ ka'aghi. Tako' bâdâ bhâsa sè ta' parjhughâ, sè ta' pantes, èangghep kasar, ta' saè, sapora'aghi, Bu, sapora'aghi, Bu, ghi. Tako' bâdâ bhâsa sè èangghep menyinggung sampèyan bâghellâ', sapora'aghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu, èngghi. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan, mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng laèn kasempatan. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kasala'an, kakalèrowan dâri sè èpadâpa', kakalèrowan ka'dinto ombâr dâri kaènthèngan bhâdhân kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.